nüüd ta ei ole, jah. Ülevalt röögid siin kohal. Kirsipuu. Numbrit on nii otsalt segunevad. Siit nägin need kellid. Kiirestab. Natukene on vaad. Mis siin on, et see on igal pool nii vähe rambakud, nii paistab, et sinna on. Siin on vaad. Ei tee, kiski. Vaad sinna on see kõrgab. Ei ole. Olha, nüüd tal ühe pudeli sees ainult ongi. See minna meil. Tore. No nemad keeravad nad siit paremale nüüd ära. Mine tea, mis eestlased teha tahavad, et kui eestlased. Kogu see käik viis või? Noh, jah, et üldse selleks...
läheb see kirja sul. Just. Ja koerus. Kesti pole.